Good morning! Good morning! Good morning! Hoy, magatugang good morning po sa Sendo Gamos. Huwebes kitang unyan, Pizza 24 kan bulanin na Hunyo. Happy Fiesta! Talado technical kay Bananta Ferdinand Losada. Ini po sa Sendong Lingkod, Silver Nainon. Good morning po sa Sendo Gamos. Partner, good morning. Mga tugang Diyos Marinaga po. Ako man tabi si Jeff Pasubilyo. Welcome po sa programa kan The Red Team. Ano? Iman ang ganda, no? Pula kaming dua po mga tugang. Kabali kami duman sa nagkakarantang ko yan. Kapayapaan! Nadalan mo to, partner? Itong... Kapayapaan? Oo. Ito si kantagan itong mga taga-tao Gamma Fee. Oy, kapayapaan na. Anong nangyari kang grupo nindo? May nagbidyong aralanganin. Hoy, pabotan ko ning Happy Fiesta ang mga banuang kan Goa. Kadakol, si Pokot. Si Pokot. Ano pang mga San Juan Bautista, partner? Itong mga barangay, Garuguwa, San Juan Na may santong Saint John the Baptist. Iyo, Tama? pero ang Goa muna, bakong San Juan Bautista man, ang patrong kan Oh, Goa. pista sa Goa talaga. Goa, No? okay. Tapos mga barangay, aros, kadaklan ng mga barangay kan Camarines Sur. Barangay sa mga banuan kang Camarines Sur, may mga patron na San Juan Bautista. Digdisaran ni Satuya, may San Juan dyan sa Kamaligan, may San Juan sa Magaraw, San Juan sa Bumbon, yan barangay na Pagaw. Happy Fiesta po sa mga sa diring tao mi dyan sa Pagaw. Sa Kalabanga may Sabang. Kalabanga, San Juan man po ang patron kayan. Dahil lang ako nakakasirto sa may bandang Tinambak. Pero kaparati kan mga banwana na may mga gilid kan salog, gilid kan dagat. Igwa po yan in mga lugar na ang patron si San Juan Bautista. Kaya nga ni baga partner uso tong ko yan. Bastan Siriwagan? Bastan sigurado kong pista man ngunyan sa San Juan, Manila. Yo, itong Siriwagan baga sa Manila. Ayaw. Na Doon kan, na uso. kan mapang COVID, kuyan, host kan bumbero, ang pigagamit. Sakay-sakay ka lang ng jeep, naka long sleeve ka, plansado. Oh. Ay di ka mapasalang mag-agi dyan sa lugar na yan. Maagi ka sa Siriwagan. Marikon ko yan. Iyan kung tubig lang. Ikon hali ki malabanan. Pait. Hoy, partner, may sarong mamundong bareta na nagluwas sa satuyang news feed. Ngunyan pong amay na pagkaaga. Sabi digdi, actually, pig-headline na ni Darius, pero ang headline ni Darius, garo man itong sa telegrama kan mga magsara diring tao. Uso ba gayan, partner? Anong headline? Nganing yung day mabigla, an sa diring tao ta, i-text mo muna. Ngaya, si Pulano, dinara sa ospital. Yan ang headline, yan ang in-out. Pero igwaman, dahil si headlines niya baga duman sa Toyan GC. Helicopter. Buminagsak. Okay. Noynoy Aquino, dinalagan sa ospital. Pero bako po naman nakalunad. Mainot na kami kan detalyos ni Darius. Dahil naman nakalunad si Dipuntong dating presidente Noynoy Aquino. Sabi ko na pong Dipunto. Tayo ako ligding pigbukasan. Hali po sa bako ining tabloid kundi National Daily ini. The Manila Times. Ang sabi niya, former President Noynoy Aquino dies. So, sabi po ligdi sa bareta kan The Manila Times, amay kasubagong pagkaaga, binawian na po nin buhay si Dipuntong dating presidente Benigno Noynoy. Simeon Noynoy Aquino III. Yan ang kompleto niyang kangarnan. Ika-15 presidente kan Republika kan Pilipinas, nagtukaw po 2010 abot 2016. So, mamundo po ini. Lalong-lalo na po sa lado man kan mga tagahanga ni Presidente Aquino, mga kabarali sa Partidong Liberal,
digdi sa tuya sa Camarines Sur. Particular, digdi sa Naga, partner. Sa Bicol Region. Ay, yo. Kuya yan, balik-balik bagay digdi sa Naga. Kansan, presidente talagang balik-balik siya. Kaya nga ni, may Ninoy and Cory Aquino Avenue kita, dyan sa may Tungudgan SM, partner. So, ini po, mahanap po kami nin paagit na makakuha kita nin reaksyon, halipa sa ibatang mga pwedeng mapudan na arani, dayupot, di puntong dating Presidente Noynoy Aquino. I-try ko nga po dan si Congressman Gabi Bordado, partner. Okay. Piyesta man sa Balatas, ang sabi ni Milvin. Pista sa Balatas, ngunyan. Taki Kapitan Alan Sanoan. May handa si Kapitan Alan, kung sakali. Good morning, Kapitan Alan Sanoan. Kapitan Tayan. Kapitan Tayan, digdi sa barangay ta. Tama, sakop pala kita digdi. Balatas, mga kita. Dahil man, sumalang kap. Kap. Text ka lang, Kap. O, ini man si palihong kong kagawad yun nali, dahil na uumoy ka dadangog sa tuya. Good morning, Paling Jun. Salamat sa imo, saka sa aram ko kadakol tapang mga amigo, asin mga parantabay dyan sa tuya, sa Banuangkan Bumbon. Again, happy fiesta sa Pagaw, dyan ki Kapitan Ading Yaliga, asin sa iyang mga bisita. Sige, partner, antes kan sa tuyan mga mainit na isyo kanal daw, ibabasahon ko muna ng text line ta. An sa tuyang text line sa Globe, 0995-027-3997. Sa Smart, 0950-049-7596. Naugma kita ta sa mga program ta, dakol ng mga nag-upload na partner, nagpapabot nin reaksyon. Pagkatapos naman sa Jeff and Ron Todo Action, nagpapasalamat kaming duwa sa Kudan Management. Sa Kudbinog na staff, nagdadakol baga partner ang nagdadalan sa tuya sa Facebook. Oy, salamat po malay sa Indo. Igo kaming pigahasin ni partner na tibad lamang may balos man kami. Iyo. Sa Indong pag-anduyog, pagsuporta po sa muya, ipapananaw mi po sa Indong sa muyang tigsarong auto. Bahala na ka. Bahala na ka mo mag-maintenance. Bahala na ka mo kan-maintenance. Maray sa lang yung sa partner ko, tabago. Ang sako, bahala ka kayan. Kaya may kuya na kita. Punan tadigdi sa mga masunod na program siguro si iba. Punan tadigdi sa Jeep and Ron Todo Action. An si Simon na Madakop. Ano nga harang kayo? Si Simon na Madakop na mag-share kan Jeep and Ron Todo Action. Lolodan meaning load sa cellphone. Okay man yan na partner. Alangan man loadan mo yan yung kuhan. Loadan mo ni sarong sakong uring yan. Simple load. Kaya na. Interviewon ta ka kung arog ka yan. Kung si Piraman ipapanaw mong load. Magtuga ka na. Atin lang yun. atin lang. Basta sabi nga ni kayan. Pagkapasa load sa naman na dos yan. Totoo ni. Ansisay man na madakop. Madadakop ka mo. Imposibleng di ka mo madadakop. Ma-appear yan dyan. Ang sa indong Facebook. Ang termino mo man kaya, baga nang titikitan. Garo na violator sa quarantine protocol. Pag dali mo kamot ka partner. Pag nadakop ka, imposibleng di ka madakop. Kung ma-appear ang pangalan mo, napig-share mo ang sa mo yung program. Pag nadakop mi ka, imi-message mi ka sa imong Facebook. Yan. Hahagadon mi kung ano ang sa imong cellphone number. Okay. Hapoton mi kung Globe o Smart. Pag tuminuga ka kan sa imong cellphone number, tinaw mo sa muya, dahil kami maduwa-duwang loadan ka. Tawanan mi ikaning load. Ayos man yan. Ayos yan, partner. Nagdadangog po kamo mga tugang ha. Tultulan nindo ang pagpadala kan number nindo sa muya, ta kung sala yan, lugi man lang kamo. Luludan mo yan, dahil nindo marireceive. Sakod da linawon ta na, ini mano-mano ng explanation ini. Kung daw tapos na,
ang Facebook Live tabaga, ngunya na sa mga presente nga ni live. Oh. At yan, bukasan mo yan, mahihiling mo. Saga, Okay. bukasan mo, mahihiling mo. Short roll daw, bukasan mo, mahihiling mo. Pag di mo pa nasi-share, Oh. pwede mo siyang i-share. Ayo, share mo na. Share na po nindo. Pag na-share nindo, madadakop ka mong nag-share ka yan, Oh. ay, remati ka mo. May load ka mo ka yan. Yan, Pang, yan. pang likol sa sendong labuan. Yan. Pasensya na po kamo mga tugang kan termino kang partner ko ha. Dakop kaya garulan ko yan. Oh, paki-share na po nindo Sige, ha. sige, oh. Like, share, comment kung gusto pa po nindo tanganing gusto mi man po na madangog an sa indong mga opinion, mga komentaryo, mga reaksyon. Araw kadtong nag-send sa tuya kaso bangi kadtong video dyan sa San Jose Pili, di salamat na maray po sa imo. Takon bako man sa indo dai mi maakukwa itong impormasyon na ito. Ano po? So please mag-iribanan po kita ay sa laukan programang ini and kung kamo nagaantabay paki-like paki-bugtak kung gusto kamo magbugtak nin comment and please share tanganing makaabot duman sa iba pa ng mga amigo ta and sa tuyang pagpaabot nin mga impormasyon digdi po sa programang Jeff and Ron Todo Aksyon. Alright, sige lang partner, tapigapodan ko si Vince Casilihan. Okay. Yung amigo. Oy, Dahil- tamang-tama nga, ikaw yaw na. Ayo, yaw na. Pigapodan, yun ha, pigasimbag na ni Sir Vince. Okay. Takan na sugma pa, o kanakagi ko pang aldaw ininahihiling na sa iyan mga post sa Facebook, talagang medyo sabihon tang nakakapuntos na siya. Takan mga panahon baga, siya si tao na nanginginutan na talagang kontrahon ang Privatization. privatization o pagkasa privado kan Aleco. Ining Albay Electric Cooperative nangunyan nga naging APEC na. Albay Power Electric Corporation or company? Negosyo na. Pag si duwang bagay lang yung company, corporation. Ngunyan pig-privatize ang mga pangako baga kadakol ng mga politiko ang nasa likod kani, may mga pangako na papagayon ng serbisyo, tayo ni nga private, kundi ang naging sitwasyon. Nabi daw, kunutan na linya ni Sir Vince sa Kasilian. Sir Vince, good morning. Live kita sa OKFM, PBN TV5. Kaya ba nang kuligdi si Jeffrey Pasubilyo. Good morning, sir. Maray na pagkaaga tabi man ni Jeff, maray na pagkaaga man ni Ron, asin sa gabos kung tagapaginanjog kang sa imong programa ngunyan sa OKFM. Good morning! Ano po yan? Albay Power and Energy Corporation. Okay. Albay Power and Energy Corporation. Sige So, po. Yan po ang pangaran niya ngunyan. Mm. Pero kung babalikan ta po, pwedeng sanglian ang Aleco. mm, Pwedeng sanglian ang Aleco. Ang nagtatao lang po ning prangkisa sa mga kooperatiba, iyo po ang lower Congress o ang Kongreso. Ano tayo naapod din ng APEC ngunyan? Iyo po ang nangyari po kaya diyan, igwang concession agreement na sinasabi na kang panahon po kaya kang mga 2009-2010, igwa na pong 4 billion na utang ang Aleco. Pero kung babalikan ta po kaya, kang 1972, 1971, taro po sa pinakainot na kooperatiba sa buong Pilipinas, iyo po ang Aleco. Ngunyan, igwa po kitang 120 kooperatiba bilog pong Pilipinas. Okay. Ngunyan, digdi po sa Bicol, igwa po kitang Kasoreco, Canoreco, Soreco, Iselco, Maselco, tapos Fiselco man dyan sa Catanduanes, tapos Aleco po sa Albay. Sumayo po talagang APEC. Ngunyan, kang dakol ng kung kakintahon ta sa sitwasyon ngunyan, bakit natawag siyang APEC? Dahil sa isang concession agreement, ibanan po si dating Secretary Pitilla, kang Department of Energy, ang interim board kay ito, kang panahon sa Aleco, iyo po si Bishop Bailon, Bishop po kang Albay. Diocese of Albay, no,
And then kaibanan po ang iba't ibang mga tao kang mga congressman sa distrito. So ngunyan, kung hihilingon ta, sisay talaga ang may problema o ano talaga ang problema kung taano nagkapatong-patong, nagdakula ang utang kang Aleco. Kung hihilingon ta po, mismanage o mismanagement. Kung sa tindahan, kung barakalan kang pagkakan, mayuman kalaban ang Aleco, di ba? Yeah. Sole distributor kang kuryente. So taano ta nagkautang nakadulodakula. Ngunyan, sa sitwasyon tangunyan, sa sitwasyon po kang apik ngunyan, pero habo ko kayang apodo na apik. Pero pag inapod ko man na Aleco, parang ibig sabihin, ang Aleco, iyo ang may utang na naging kulang-kulang na pong 10 billion ang utang. Ha? Apik na lang, sir. Apik na lang. Iyo man ang nagparapalang ang utang mo niyan. Apik po ang kulang-kulang na daapong 10 billion ang utang mo niyan kang apik. Ang sabi naman sa concession agreement, babayadan po ang utang. Okay, nanginginutan po dyan ang Babayadan mga ang utang kang dating Aleco. Yes, so Yan ang 4 pangako billion. kan APEC kan panahon na sinda nag-a-apply na i-privatize yan Aleco. Tama. Yan ang pinakapunto. Kang nag-a-apply, tulo kayo ang naglaban-laban po dyan. So, Aboitiz Group, Lopez Group, and then San Miguel. O ang nanggana San Miguel, dakul agar ang sinampaling na kwarta. Sir Vince, Apo. madali lang. Gusto ta kang tangani na mas lalo na maintindihan kan mga parantabay ta. Lalong-lalo na pig tutukaron ta an iba pa mga detalles katagod kan sitwasyon kan APEC o Aleco dyan sa Albay. Ikapungo niyan tabi, Mr. Vince Casilian, saan ka na konektado? Bayan Bicol, tabi ako Manoy Jeff, Manoy Ron. Opo. Sa Bayan Bicol, opo. Okay, Bayan Bicol. Pero, nanginot ka kan mga nakaliis na panahon sa Gudngunyan, nanginot ka po sa mga paghiro dyan sa probinsya Canalbay na nag-uulang kan sinangyari na ngani na aktualmente privatization kan Aleco into APEC, tama? Tama. Ang usapin po kaya dyan, Manoy Jeff, Manoy Ron, sa satuyang mga kahimanwa, hindi po iba ang mangyayari sa Albay sa probinsya man kang Camarines Sur. Opo. Okay. Ngunyan, kung nyata po piguulang, bako ta po yan piguulang, pigkukontra. Okay. Por dahil ang gusto po nindang isang private sector partnership o yung PSP. Ang Opo. gusto ta po, ang pigbubusol ta po, co-op to co-op. Ibig sabihin, so kooperatiba sa kooperatiba, iyo ang matabang sa kapwa niya kooperatiba. Okay. Okay, yan po sa pigtutulod. Daigwa po kaming malinaw na pigsasabi kung papaano mababayadan so 4 billion. No, igwa po kaming malinaw na pigtataram papaano mababayadan sa 4 billion in just 10 years. Okay. Ngunyan, papasain makuha ning kuryente ta. Ang problema po kaya ngunyan sa generation charge, sa universal charge, kung ano-ano mga charges sa mga tao, so CAPEX, so APEX, so iba pang mga pighahagad na mga bayarin sa mga tao. No, ang usapin po kay Adigdi sa Tuya, pag kinenta mo po Manoy Jeff, Manoy Ron, ang Bicol po igwa po kitang digdi lang po sa TV. Igwa po kaya kitang source kang kuryente. So TV, igwa po yan 234 megawatts. Okay, 234 megawatts. Ini kung bakoon man ito, nayaan po dyan sa boundary kang Albay and Sorsogon, igwa pong 130 megawatts. Ano yan, Ngunyan, Bacman? bakon Okay. man nito. Boundary kang Sorsogon and Albay. So ibig sabihin, igwa kitang 234 plus 130, di igwa kitang 364 megawatts. Sabihon tapang 400 megawatts yan. Ang kaipuhan lang po kang Albay ay kang 2013 sa Quintadami 70 megawatts. Sabihon tangon yan dahil nagdakula na, nagdakol na ang mga kumpanya. Sabihon tang 90 megawatts. Sobra-sobra pa po ang nakukuha dyan na kuryente. Itao pa digdi sa Tuya sa Camarines Sur, itao pa sa Cam Norte, itao pa sa Sorsogon. Labi-labi pa po.
ang kuryente ta. Pero taano ta mahal ang kuryente ta? Dahil po na privatize na ang generation company. So, yan ang naging resulta ta, no. Itong sinasabi ko po, igwa po kitang 121 na kooperatiba. Kang panahon po, kang 2011, 11 po ang ailing. 11 ang ailing. 121 cooperatives nationwide. Yes, oo, 121. Opo. Igwa pong, dyan, out of 121 cooperative nationwide, kang 2011, 11 po dyan ang ailing. Ibig sabihin letter D. No, so, mga problematic. So may mga utang. Sa Yes, unsing oo. ini na Ailing Electric Cooperative. dispalinghadong mga kooperatiba sa kuryente. Pira niya unig di sa Bicol tabi, Mr. Casilian. Ang yaon sa Bicol po ay dua lang. Dua. Maselco and Aleco. Aleco saka Maselco, yung Masbate. mas Masbate Electric Cooperative. okay. Okay. At dahil na dyan kabali ang Kasoy Cotres. Dai kabali. Dai dyan kabali. Naumayan pala talaga, no? Oh, itong sabi Iya. man na Kasureko bakong 4 to 5 diyan sa partido. Quatro. 4. 4 po yan, 4. Oh. 4 yan. Kaulian na pala Dahil yan man eh. kaibanan. Dahil na ni kabali sa mga hard life na Electric Cooperative. Dai po. Ang nasa hard life na cooperative, dua lang sa Bicol. Maselco and Aleco. Okay. Okay. Nag-turn down yan into 7 na lang. Mhm. So 11, naging 7 na lang. Okay. Okay. De- Diyan sa anong Iyan yan, data mong iyan, na 7 na lang, ano, yung ngunya na yan, updated yan. bago yan. Okay. Hali yan sa DOE mismo. Uh-huh. Ang yaon na lang dyan, Abreco, o Abra Electric Cooperative, Maselco, Masbat Electric Cooperative, Sulu Electric Cooperative, Basilan, Lanao del Sur, and Tawi-Tawi, and Aleco. Mhm. Yan. Di Pero mo gawin dyan- na hali. Sa 7, may Buena. duwa pa. Mantiniduan pagkusugan luya kan Aleco. Tama. Oh. Diyan sa pitong yan, ang apat po dyan, dainanggad na bag-o. Mhm. Diyan sa 7, di may 11, Oh. may 7. Oh. So apat, dain na bag-o. Anong gusto mo Ibanan sabihin po- kanday na bago? Letter di manggiraray. Maray Okay. ang Maselco, tanaging letter C. Ibig Oh. sabihin, nag-uro-abante ang paniningil, dain nagpupurupalsok ang kuryente, nagmaray ang serbisyo. So ang Ang tulo Aleco- naging Class C cooperative. Yes. Okay. Yes. From D, naging C. Okay. O, ini pong Basilan, Lanao del Sur, Tawi-Tawi, and Aleco, maintained as Class D. Mhm. O, kaya, yan ngunyan ang inaatubang dyan sa Albay. Sige po. digdi Sa, Opo. Sige sir, isu-shortcut na ano. Sushortcut na ngunyan may nahilin kayo ko sa Facebook na may signature campaign sa pagimangkan social media na hinahagad ang mga member consumer kan APEC o dating Aleco na ibalik duman sa dating electric cooperative. Ano naiisip nindulak lang ka ni Sir Vince? Iyo po, araw kaya kainita. Ang nangyayari po ngayon sa APEC, dyan sa Albay, ang nangyayari po dyan, pinuputulan ng sarong banwaan. Yun nangyayari po kaya pinutulan ng bilog na banwaan kang rapo-rapo, papaano man po so nagbabarayad. Diyan man sa tabako, sa maanito, pinuputulan man ang sarong barangay, duwang barangay, tulong barangay. Ito pwede yan sa Bagna Carta for Residential Consumers. Di po pwedeng magputol kang entero. Ngunyan, ano ang naiisip ming gibuhon? Kaya dumi pa yung sinasabi. Lumayas ang APEC, itaumuna pang samantala ang pagpapadalagan sa Aleco, sa province. Unti-unti magkakaroon po ng transition. Okay. Sumpayan ko yan, sir. Iyaw pa man po ngunyan ang Aleco? Iyaw pa ang board of directors kan Aleco? Igwa kaya kaming binuo. So Aleco, di miyan hinali tabi. Igwa pa po kaming yan po dyan si Attorney Bart Raico, Engineer Perdigon. Minintain mi po ang Aleco. Okay.
Ang Ah. Hindi problema, man pwedeng mawara ang Aleco eh. Hindi man pwedeng mawara. Pero ano man ang ginigibo pa kan Aleco ngunya na direktang nagmamanihar kan kuryente dyan sa Albayan Apik. iyo po, ang nangyayari po kay angon niyan, di mi po hinahali ang pangaran na Aleco. Ta legitimate name po kay ayan tabi Maneron, Jeff. Ngunyan, maski day nakakatukaw dyan sila Engineer Perdigon, sila Attorney Bart Reco, sila Manoy Reynoso, minimaintain na igwa manggiraray na Aleco. okay. Sige. So sa sitwasyon na yan po, iyo yan so ginagamit tanganing pagmaninindugan, pag mataram na ano ba ang gusto nindo sa C2C, so co-op to co-op. Ang gusto ang magtarabang co-op to co-op, so kooperatiba ta mayong matabang sa kapwa sa ruta, dayan profit-oriented tabi. Pag co-op to co-op, day profit-oriented, hilingon mo digdi sa kasoreko uno. Day maray nagpupuro pasok ang kuryente dahil nag-trip off dahil may mga puno or may whatever na pwedeng nagiging kausa kang pagpuro palsok. Okay. Sir, twice mo nang nabanggitan yan co-op to co-op arrangement na yan. Ang apot dyan, arin na kooperatiba, ang pigasabi nindo na pwede maging katayap ka na Aleco. Ay, pag sinabi po kayang co-op to co-op, pwede pong magtabang ang kahit sinong kooperatiba sa buong Pilipinas. Okay. Ano mo Okay. mong sabihin? Ma-invest? Dahil po ma-invest, matabang po sa, dahil po yan ma-invest. Nagtatao po kaya yan ng mga metro, meter reading, nagtatao yan ng mga gamit, computer, talento, at kung ano pa man na pwede nindang maitao sa kapwa niya kooperatiba. Okay, so payan ko giraray ha. Kooperatiba man giraray sa kuryente. Yes. Pwedeng maglawag dyan. Yes. Igwa na kamong, sabi mo, 2010 pa, may target na kamong pwedeng magpartner sa Aleco. Arin man po yan. Ito pong Benguet Cooperative. Tanong, mayaman niya na maray? Triple A yan. Triple A. Yes. Ibig Benguet sabihin, Electric Cooperative. yes. Yung Bineco. Igwa na yan Actually, may mga previous ng record na may mga tinabangan na kooperatiba. iyo po, nagtabang na yan. Actually, nagtaon na yan dyan sa Muya, digdi sa Albay, ning mga gamit. Kaya Gamit yan po sa kantong pakabagyo. Tama? Itong yun itong mga kuyan, mga kakawang gawa sa mga kapwa niya electric cooperatives kung may tinatamanin bagyo. Bukod pa yan ang saro sa kagayon kapag co-op to co-op mayong bayad. Ang nagbabayad kayo sa cooperative mismo. Ang sinasabi ko pong naging tabang kang Bineco, iyo po sa mga gamit, sa mga mahigit garong sutansya ko, kung tama pa ang pagkakatanda ako, kulang-kulang 3,000 na metro na libre kunta ng ipapanao sa mga raot, ang mga metros na mga harong. Kaya lang, dayan ginamit kang APEC. Sige, okay. Last na lang, sumago baga pigabanggit mo na may, siyempre, pag turnover kan APEC, hali sa Aleco, may mga kontrata yan, di pwedeng mayo. Yes. May concession agreement. May concession agreement. Kaya nga ni, terminong agreement. Yes. Diyan sa agreement na yan, nakabuktak dyan na just in case na dahil na satisfied and member consumer, pwedeng abalik sa electric cooperative. Iyo. Yaon yan dyan po na dapat mabayad sindaning 1.6 billion. Dapat. No. 30% ng financial commitment mabayad sinda. Pero ang tinaulang ninda 12 million. So, pwedeng maging rason yan, tanganing palayason sinda. Yes. And then, 2013 po nagbigay ng contract. Pwede pong i-terminate kung na-fulfill kang San Miguel ang financial commitment ninda ng performance security. Di ba? Ibig sabihin, performance security, sumaray ang pag-reading, maray ang paniningil, maray gabos. O sa kada man baga na So, mamaray. ining signature campaign na ni, part na ni Cansendo Lakdang, first base. Opo, tama po. Tama po. Sige sir, matutok na lang kami sa imo kung anong development dyan po sa Albay. Opo, kaya ako po ang panawagan ko po, Manoy Jeff, Manoy Ron,
Dahil po nanggad kita magtugot, even digdi po sa Camarines Sur na ma-privatize ang satuyang kooperatiba. No, dahil nanggad magtugot. Sa totoo lang, pag kooperatiba, kapag naging ailing cooperative yan, ang problema kayaan mismanage. So, ibig sabihin, sangdian ang nagmamanihar, tangaling mapakaray. Pero pag ginibo yan na private, profit-oriented yan, kaya yan po ang mangyayari, magiging problematic lalo. Sige, sir. Okay. Congratulations. The best na may nagtutuyaw. Tangani sa nang mapukawan ang saton mga kababayan. Po, salamat. And then, saro pa po palan, gusto ko pong habulon pa, saro na lang. Ara mo, may nagpapaabot po sa kuya sa Sipokot, sa Banuaan kung pinadaba. Grabe po ang langaw dyan sa Barangay Kalagbangan. Grabe po ang langaw dyan. Kung pwedeng matabangan nito ang sakuyang kahimanwa dyan sa Barangay Kalagbangan, sarong barangay po, kulang-kulang 20 poultry ang yaon dyan. Grabe po ang langaw. So, day ko lang mahiling, pada ako nakakauli. Gusto ko pong maaraman nindo na grabe po ang langaw kang sakuyang mga kahimanwa dyan sa Barangay Kalagbangan, Sipokot. Sige po, tako nun may ang katonsyon ni Mayor Tomas Bucago, kan Sipokot. Ay, mas maray po, tabi ko yung nadadangog. Salamat po, tabi. Thank you. Pambira talaga niya si Kuya. Si Sir Vince. Walang kupas. Dawa yaon salbay. Rematyan langaw sa Kalagbangan. Yan, o yun. Ikaw partner, anong masasabi mo? Di pati nadadangog si Mayor Bucago. Dahil nagpapamati. Anong masasabi mo? Kung nang sarong barangay, grabe ang langaw. Ha? Anong masasabi mo? May ko yan. May mabata. Tama. Ano mabata data kadakol manukan? Okay. Kadakol poultry. Pero ako, ang initial ko dyan, kung medyo kaya po dyan itong mga barita ni Ernie Marfil. Itong mga plantuli. Tama lang ako. Hoy, pigalat mo yan, apod mo, Isay. si kaibigang Darius Biquillo, doon sa Maynila Diyan natin. sa technical department, Oo. po din natabi person. Tangani makuha ning konfirmasyon ali dyan sa Manila kan pangyayari, pero sigyan aralaugan aktualmente dawa sa satuyang Facebook account sa Messenger may mga naglalaog na impormasyon mapadapit sa pagkagadan ni dipuntong dating presidente Noynoy Aquino. So bago the Manila Times ngunyan hali po mismo sa abs-cbn.com ikaw kitang na-receiving impormasyon. Okay na. May aksyon sa luwas. Action! Action! Report! Ibang balita. Darius, magandang umaga. Oo, good morning, Ron. Jeff, good morning. Maray na pagka-aga mabundong bareta para sa mga Pilipino. Kinumpirmar na ni Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen na binawian na ni buhay si dating Presidente Benigno Noynoy Aquino III. Dahil papigsabi kung anong hilang ang naging kausakan pagparap An sa kalaban. minamati baka kanay katupay yan abo-abo ta sobrang sigarilyo baka. Iyo. Dati, iyon ang sa iyang pigmati ning halanuhan ta grabe magsigarilyo kaya ang pagsigarilyo talagang data. Miski katupa baga pag nagsusuna nga ini pag State of the Nation address baga halabaon. Oo. Sige bagang haguho kanini kuyan ni former President Aquino. Iyo, magpon bagaron kan Jeff kan mga tugang kan magbaba sa pwesto, bihira nang maray ini mahiling ang dating presidente. Huring nahiling ini kan magbisita ini sa Campo Crame, dumangki Senadora Laila de Lima. Huri ining nahiling. Ang sabi yaw na permit sa sendang residensya sa Quezon City, pag minsan yaw duman sa probinsya kan Tarlac, kay paan si Joshua. Duman sinda may sapa duman na yung paborito kaning baray habang siguro nag-iihaw-ihaw nauli duman karon pampahalin ng stress tapos mabalik sa Metro Manila araw kaya si sayang naging buhay magpun kan magbaba siya bilang presidente kan Pilipinas. Si sayang mga tugang nag-abot na Ron and Jeff sa digdi sa Capitol Medical Center si apat niyang tugang
Si Senador Barojas, si dating Secretary Rene Almendras, nag-abot naman sa Capitol Medical Si Kuyan, Center. kasi Kino, nahiling mo na. May puting may itom na kakulang kuyan bihikulo garo kuyan ini tung garo auto mo na pambira. Paano nakamali na auto ko dyan? Ika talaga. Nakabot sila Ron and Jeff sa Capitol Medical Center siguro asikasuho na kung sain ibuburol ining bangkay kang dating presidente kan Pilipinas tinakar bungbungan ng unyan kasi pagabiyang ros kan bidya kadakol na tampak na ang arabutan taganing makwa si mga detalyes ngunya na pagka Isiyan mga malalapit ki Noynoy Aquino na Barojas. tanda mo. ay si Vice President maayong iba Ayo, si ngunyan, BP Lini, ano? oo, kaya pigaabangan ko itong tweet ni BP Linis sa iyang Twitter. Mayo pa dahil panaluwas. Siyempre, mapabot man siya rin pagmundo, pag-inumamay. Mayo pa dahil pa siguro Kasi pa. na informaran. Botsabad. Butch Abad, Marojas, Rene Almendras, Joey Salcida, dati. Ay, Joey? Oo, si Tito Joey. Di ako naman kiinday. Sa imbaga minadalagan ng si Tito Joey. Bira. Binali mo pa man si Joey Salcida, ikaman daw talaga Darius. Day haran niyan ki dating presidente classmate kayan sa kuyan Saan? economics sa Ateneo. Oh. Ang professor baga dati ninda si dating presidente Gloria Macapagal Arroyo. Di mga ekonomista sinda. Oh, mga ekonomista si Ekonomista talaga yan si Joey. Kung na rin ang madali ng gumana sa survey, duman niya nabalyo. Oo, Kaya marirayan dalagang kan ekonomiya. Kaya di siya nakakabangon dyan sa kunya na yan kantao sa iya pag hiling. Pero digdi na kita sa Capitol Medical Center. Siguro mga at yan alas 12 mapaluwas na rin pahayag kung ano ang ibang detalye kung saan dadaraw, kung saan bibilaran ang bangkay kan dating presidente na si Benigno Noynoy Aquino III. Ko panahiling si Joshua sa kasi Bimbi haraninging maray ko yan sa dating presidente kung mamundo man or ano ang sayang lalawgon ni Joshua dangan ni Bimbi na haraning maray sa presidente kan Sibot yan sa ospital. sibot digdingon yan siguro kuyan mahigpit dapat masunod ang health protocol tang COVID yung tatakutan magkuriyat. Yun yung kaputan na nagkakawat sa isip kan mga parantabay ta, Darius. Bago man daw COVID ang kinagadan kaya ni Pinoy. Hindi man Mayo pang kumpirmasyon. Tangunyang ba kaya ang COVID yung kuyan talagang grabe. Digdi sa Metro Manila daw nga ni nahiling ang pagbaba kan kaso kan COVID pero yaon pa man giraray. Sa kapatitong pigasabi nindo na saro kan posibleng cause kang kagadanan ang grabing pagsigarilyo. Kung ang problema mo sa baga, madali kang sabihin kan doktor na na-COVID ka, kaya nagadan ka. Iyo, madali na maray. Madali na maray. Nasabihon, ideklarang araw kaya ang pagkagadan. Kaya ngunyang ba kaya puro na lang COVID. Nag-abo ka lang nakadikit. COVID. Pulog lang ang tulak mo. COVID. Kinalintura ka, COVID. Diretso sa PhilHealth. Remate. Kaya yan ang grabe ko niyan na pangyayari. So yan ang sige, go ahead. Ngunyan magurugurisan ka kung madisgrasya ka sa motor o sa bisikleta. Pwede ka pang mag-COVID kung may magyang kang virus bago ka linawag sa emergency room. Kaya COVID mangyayari ang kagadanan. Iyo araw kaya ang nakatakot imbis na bilaran sa residensya dinuli sa COVID kuyan susubsuba na lang ang pangkay dahil na mahiling kan mga partidaryo iyan ang yun naman pala 61 anyos man pala ni si Pinoy 61 years old halawig man masurting baray tanaging presidente kan Pilipinas naka-senior citizen man. Oo, naka-senior citizen. So, abangan mo na lang kung anong development kay Pinoy,
Ayo, ang pigabagan kong mga kaulay si Joshua tanganing makuat ng iba pang mga detalyeta. Ay, kung Hindi, pwede, si Chris Aquino, tahala tong kanibert de los Martires, duman mo ilaog si Ate Chris. Baka putong kita because Ka na yan, magkontra. Ikaw man. Okay. Bert at yan, ilaw pining pagbagsak ang sarong bakong maray ni pagkang helicopter, Ano yan? black helicopter na pinagmalagikan na Ano Philippine yun, si Air Force. Black Hawk? Oh, itong bagong haling Poland lang na binakal. Black Hawk? Oo. Down. Black Hawk helicopter. Buminagsak Kasubanggi alas 9 sa barangay Maroklo, Kapas, Tarlac. Ini nangyari. Dahil pang pinapaluwas man na pahiglig ang Philippine Air Force pero pigasabing parehas binawianin buhay si duwang sakay kasi piloto kay ni pong Black Hawk helicopter na ni nahalin naman sa nasyon kada. Ibali mong down. Ibali mong down. Ayo. Sen hali yan helicopter. Sa Pulan. Bako, grabe na. Kung Talagang sinong biyahe. mabagsak talaga kung haling pulan ta. Dahil man makaabot ang gasolina ligdi. Ang gusto ko sabihin tabi, Dar, sa na lugar hindi sa Tuya Ali yan. Sa Clark. Ni human lang pala Airport. sa Zambales. Oo, nagtitraining, pero pagtitesting, kung Oo. halimbawa, papadalagano dyan sa may tangkong baka, Oo. dahil mag-problema, hindi pa lang sa may Clark, Angeles, Pampanga, paikot-ikot sa may Kapas. Pag abot sa barangay Maroklo, Kapas, Tarlac, dumana, humiluragbong. Oh. Banggi pa naman, kaya masakit si pag-rescue. Digdi po sa pagbagsak na ni Kanda, helicopter Kanda, Philippine Air Force. Mayo ka pang pangaran kan piloto sa co-pilot. Mayo pa, Jeff. Mayo pa hanggang sa mga oras na ni. Hiling niya to ang kuyan, pagpaluwas kan na pahayag, pigahalat niya to ang kan Philippine Air Force man kan Armed Forces of... Oy, kumpletoon mo yan dahil pwede yan duman sa admin kan reporter's notebook. Oo, dapat. Oo. Ipapadagos na to. Ang baka atyang kibert, baylaog ta sa alkalde sa kusina. Sa kakaipuan, maka-interview ka dyan sa... Pamilya Aquino. Oo. Saan nga nitong ospital? Capitol Medical Center. Capitol Medical Center. Dawa si driver na lang ni... Kuya, Ano? ni Pamilya ko. kung rin dyan sa mga Yes. Kino. Ha? Oo. Oh, yan na. Bala ka Assignment na. mo yan. Bala ka na. Sige. Oo, mainit ang kamugtakan kang panahon digdi niya sa Metro Manila kasubagong aga nagbagsak ang oran pero ngunyan nagpahiling na ang kuyan saldang ngunya na pagkaaga. Para sa OKFM, Darius Bigel yung gusto ko, okay ka. Action! Report! Salamat, Darius. Ang pinaka-ultimong report na partner. Black Hawk. Down. Down. Pago niyan. Oo. Tama pa lang si pagkagibukan pelikula kaniya eh. Ang Black Na Hawk Down, Black iba Hawk man yan. Ito yan, si pilot, nawalat duman sa Black Hawk. tapos pigpra uruyakan kan si mga kalaban. Okay, yata. Oh, ini ko yan. Kumbaga naman sa Alpha Tango na ICOM. Oh. Black Hawk Down, Black Hawk Down. Yung mga nananaw, Black Hawk Down. No? Duman sa pelikulang Black Hawk Down. Okay. So yan ang mga balita ali ki Darius Biquillo, abangan ta pa po ang development kani. Hirak man kadtong duwang piloto. So tulo na si nagabos na nagadan duman sa balita ni Darius. Ikatulo si dating President Noynoy Aquino. O iba kung labot suba duman sa mga nagisigarilyo dyan. Ano man kami sa imo. Kuya na ka mo. Dahil na nga ni, baga ko paano kita makasigarilyo kanina, kita nakakabuhat na digyo. Kaya itong sarot ng amigo kasunman, pag ulay may, mabakal na lang da siyang ano, vape, sasakupo niya na ako. Sasakupo abo niya niya ako. na katong may nicotine. Abo niya na lang. Vape na lang pala, may flavor na ano. Sige. May nawiwili pati magtambay dyan sa baba. Ano daw pati ito? O yun nga yan. Garo ang plano na naman. Ang ambience nga digdi sa kapihan ngayong ini matrangkilo. Action! Report! Kunong tan aksyon ni Hil Lacruz. Hil, please come in. Ano yan?
Ang tag-uro pa ka na bagyan si Hil. Hil. Mayo. Dahil naglaw. Kaya ba nagatap-tap ng puto? Hil. Oh, naputol na. Okay. Mga tugang, iguana po kita nin 5 minuto na lang po na natatala antes na magabot ang alas 10 nin pagkaaga. Nagantabi ka mo sa Jeff and Ron Todo Aksyon. Nagbabalik. Okay. Okay. Ano ka Ayun, okay ba? Garo kaya sa Karitila sa bago? Anong nangyari sa imo? Nagdadalagan to niya sila sa kentang Karitila. Oh. Siyempre baga ang tawag dito. Kalisa talaga. Yung kalisa baga. Akala ko may pigitap-tap na puto. Pero gumana mo bagang kalisa dito sa daga. Na dati-dati katang kalisa lang. Nahihiling dyan sa... Ay, anong malay mi man kung naribayan mo si takungkan sapatos mo, nagamit mo itong sa kabayo. Kamayo. Kwento, horsyo, magnet, manggaro ito. Okay. Pinadahanap ko ta si Consialito del Rosario. Takad nasabihan ako kasudma. Ikong yung activity ngaya hilngayaan LGBTQ ngunya na aldaw. Aramon takot ako na ano posible nga mga activity kan na lesbian, gay, transgender, ano pa to siya, bisexual, queer. O yan ang ano Angkyo. kan Ano ang kyo? yung yan ang queer. Hindi ko alam kung ano ang gusto sabihin kang queer na yan. Ayan, Lesbian, bisexual, gay, gay. transgender. L, G, and G, gay. Oh. Gay. Okay. B, bisexual. Bisexual. T, transgender. Transgender. O ang Q. Q, queer. Q-U-E-A-R. Ito alam ko na ano ang queer na yan. Itong plus. Iyo, igwa pa yung plus. Iya, ko na alam ko na ang plus na yan. Garo man lang yan itong NCR plus. Igwa ba ganing LGBTQ Plus. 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 Dahil yan aram ko na ano kan mga plus. Sindalang Plus bubbles. Sindalang ang nakakaram ka yan. Kaya lang ang problema, nagkaroon din nagpahiling si Consial Lito del Rosario Nguyen Aldaw, na Pisar Pertis Urulay Mikasudma na aaramon ta kung ano ang mga activity kan LGBTQ Nguyen Aldaw. Baka sa mga baka atyan pa sa hapon sana na kumpirmar kung ano ang mga nakalinyadang activity. Ano man ta si Lito del Rosario ang gayo ang hanapon mo para dyan sa LGBTQ? Siya managayo. Gayo kaya sinakataon ng impormasyon sa Muya Kasudma na siya kaya garo ang dyan sa committee kayan sa sa sanggunian na panlunsod kan Siyudad ng Naga. Anong aning ko yan, Hil? Anong pagtitipon? Gar may mga activity ang mga LGBTQ digdi sa loob kay Siyudad ng Naga. Kaya lang dahil pa kumpirmar, basta sabi niya sa aga ngaya maaraman nindo kung ano nga ng mga activity. Yan. Baka ang problema kay Ron, baga pinag-oktaba mo na ang aktibidad dahil nga nitangon yan sa digdi sa City Hall. Matamlayo na marayan mga transaksyon digdi sa City Hall na kakadikit ang mga tao. Hoy, an Q palanda. Si Lahis. Ayan ang queer. Yung garo. Kaya yan, baka sa mga masunod na mga problema. Ang si Lahis Pwede sa ano? Itong pwede sa lalaki, pwede sa babae. Malo-malo. ACDC. ACDC, tama ka, ACDC. Pwede sa 12 volts, pwede sa sa kuryente. 24 Kaya pwede sa 12 volts, pwede sa 220 volts. Yan. Pwede ka ng sistema ka yan. Iba man itong ACDC, attack and collect, dependent collect. Iba man to. Yan. Kaya lang sana sa mga baka piguktaba na makita na ako ang informasyon ta piglibot ko si mga opisina kan mga konsyal sa kan opisina o mga opisina ninda talagang mayo ni sarong konsyal akong nailingon niya na pagkaga siguro tabi ron katago din niyo kan demo na para ralaw kan mga opisyal dahil nga nita iningani sa skeletal force lang ang ginigibong pag trabaho digdi sa laog kan mga opisina kan Siyudad ng Naga. Okay yan. Sana sa mga masunod na programa baga kun mai-confirm naman ni Consial Lito del Rosario kung kung rin gigibuhon ang aktibidad na yan kan mga LGBTQ digdi sa laog kan Siyudad ng Naga tapos tutubudan na posibleng pinag-oktaba muna dahil nga ni kaniyong yaong kita sa lindong kang MECQ. Hil. Yes. Si Professor Rene Gumba, pwede daw na makuha mo dyan.
Mayo man, tiglaog ko si Professor Rene Gumba. Mayo. Ara mo. Pero may telepono ka baga ni Rene Gumba, no? Mayo ako, garo si Anigwa Kayan. Oh. Si Rondron garo ang Igwa Ora. Igwa ko, si Igwa. man dyan. Oh. Kaya- Gusto ta makuan reaksyon ninda duman sa Bareta ta kasubagong amay na usong-uso duman sa Manila an barakalanin swab test. Di ang mga kababayan ta napapauli ng maridigi sa to. Igwasin na dumanin mga kakontratang door to door. Tapos duman sa driver kundi sa operator mismo kan door to door kabali na sa kinukontrata ang swab test. Kuko ano nang ngaran edad saka an address kan pasayro. Tapos papabayado na sa nao, bayad na ngayon para sa swab test. Ngani ngayon makabiyahe ka na. Makabiyahe na. Oh. Ayo. Mabakal ka man, ang swab test mo, piki. Okay. Kaya kay puwantang mapakarayan dyan sa border sa Del Gallego. Pabiyahe lang, Jeff, ron ipa-follow up ta yan. Total, permit tama na nalalaw kan opisina ni Professor Rene Gumba, tabiri, man siya accommodating sa mga taga-media. Kaya lang siya ngunyan talaga, Ron, Jeff, mayo siya sa sayang opisina. Tayo ko pangari kitang yapakiyumapot. Kumusta sinangyaring final meeting ninda kang IMT kang Naga saka itong IMT kan provincial Camarines. Yan, tama. Duman sa one hospital command system. Kaya siya pa to sa tayo ko kumpirmar. Kaya lang talaga sa ngunyan, mayo ang profesor sa iyang opisina. Talagang skeletal force lang tabi ron ang mga nagtatrabaho sa sa opisina kan City Hall adigdi sa Laucan Ciudad ng Naga. Okay yan. Kadakol na mga pilitang i-follow up itong ako sa Lito del Rosario sa kainiman kay Professor Rene Gumba. Kung ani ay pinana ko ko bago si Kuya sa telepono si Kapitan Judith Beltran. Tama nagkapot ako kung pwedeng makalaog itong mga haling Manila digdi sa Laucan Ciudad ng Naga. Sabi ni Kapitan Judith Beltran kinakaipuan lang ang negative antigen test dali duman sa origin kan sa rong madigdi sa Naga and pagabot yan i-present ang negative antigen test tapos ang sa indang mga QR code ID. Okay yan? Yan mo lang ang pighahanap. Pigali na pala databi ron, Jeep, itong pag-antubagang acceptance sa barangay at pinaghali na to digdi sa Laucan Ciudad ng Naga. Ay so na lang sa border kung talaga mag-positive ka sa gigibo na test ka sa border kung dahil ka pa nakakakuha sa Manila, pwede kang pabalikon sa samong pagbiyahe. Yes, konfirmasyon kasubago ni Kapitan Judith Beltran. Okay, Jeff, Ron, yan mo na sa ka informasyon para sa Action Barita sa OKFM PBN TV5. Ini man Sil de la Cruz. Gusto ko. Action! Report! Ma-commercial muna kita, partner. Tagal nakakangana-ngana na kita. Iyo, 3 minuto na po mga tugang makalis ang alas 10 nin pag-aga. Arachan mabolta kami pagkalis kan kadakol ng natipon ng mga pagirumdom. Gusto ko, okay ka. Hi, ini po si Imelda Popping. Inibitahan ko po kang mga boss na magdango, magdalan, digdi po sa sakuyang bagong programa, digdi sa DWOK FM. Tuwing Sabado alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng aga, pinamagatang iba ka sa lahat. Magirilingan po kita ka boss. Kaibahan ko digdi ang sakuyang tugang na si Eileen Popping asin si Junie Abihuela. Sa rong portion digdi sa programa, iyo ang singing contest na mataoning undra sa mga parakanta digdi sa satong probinsya. Para sa mga detalye, apudanin yung mga numerong ini 0968-2970-021 o kaya 0927-4211-075. Iba ka kung magmahal.
sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Foresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-biopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Tuyo na ba ang balat sa alkohol mo? Alam mo ba na ang tuyong balat madaling kapitan ng virus? Sa dami ng alkohol ngayon, iisa lang ang angat sa lahat. KKM Medguard 70% alcohol. Tama! KKM Medguard 70% alcohol. Ang sikat na alcohol sa Metro Manila. KKM Medguard 70% alcohol. Antivirus na, siksik sa moisturizer pa. Kung ayaw mong magkasakit at kung ayaw mong kulubot na kutis, mag KKM Medguard 70% alcohol ka na. 99% tanggal ang germs. Tulong proteksyon sa kalusugan na. Depensa ninyo sa mga sakit pa. KKM Medguard 70% alcohol. Nandito na sa Bicol. Mabibili ito sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Store, CBS Convenience Stores, at sa ibang leading drug stores and supermarkets. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Luis? And Alex for Rexona. Iwas pa rin sa dikit-dikit. Lalo na kilikili mo malagkit. No pwede. Ligo lang? Kulang. Chamba, chamba, chamba. For 10 times more protection from asin-pawis-causing bacteria than regular soap. Use Rexona everyday. Madi, saan naman paklasayon ng mga aki mo? Sa UNC pa di, hulita ang UNC mina-opreser nin balansing edukasyon na papanaw na academic programs asin supportive learning environment. Igwasindang programa na success coaching na iyoan masuporta sa mga estudyante na makatapos asin makahanap tulos ng trabaho. Iyo ano Madi, sa panahon mo niyan, kaipuhan ng GAD ang maray na kalidad ng edukasyon para masiguro na makakatapos ng pag-adal ang mga aki para sa maray na futuro. Tama ka dyan pa di. Ang UNC saro sa mga nangingenot asin dakulang institusyon sa Kabikulan na purbaran na ang track record na may marhay na kalidad asin halangkaw na oportunidad sa pag-empleyo. Bako lang sa satuyang lugar kundi pati man sa ibang nasyon. Sa UNC ang mga aki magiging life ready, work ready, asin future ready. Ayos pala sa UNC Madi. Sige, tamasikaso na ako. Iibahan ko ang sakong aki na mag-enroll sa UNC. Salamat Madi. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen, and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Ano ang fresh? Sa pamilya ko, ang fresh, walang preservative. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa amin, ang fresh, di bumabiyahe ng malayo. At hindi rate. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa aming mga nanay, tinapay at palaman, siguradong bago, araw-araw. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa aming mga panadero, ang fresh di galing sa pinaglumaang tinapay. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa aming mga suki, ang fresh, di lang sa label at salita, pati sa gawa. Hindi lang basta-basta fresh. Dapat Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Kagat na. Santon Plus Herbal Capsule. Mark Johnny Salvilla, taga-Buluwang naman siya. May history ako ng hydrocephalus. Later on, yung bukol sa right head ko nawala. Thank you sa Santon Plus at nagaling ako. Try nyo gumamit ng Santon para gumaling din kayo. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin, bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Pagsuot na damit ay under the init. Ang baho ko
di sulit. Dapat Sir Fabcon ang gamit. Magbublong sa bango pag umiinit. Gumamit ng Sir Fabcon with Sunbloom Technology. Magbubloom sa bango ang damit kahit milat ka under the init. Dapat Sir Fabcon ang gamit. Magbublong sa bango pag umiinit. 5 pesos SRP lang. Dry and rough hair? You deserve more from your shampoo. Use Dove Intense Repair with Keratin Repair Actives for smooth, strong hair with regular use. Now, 20% more than regular 10 ml sachet at only 5 pesos SRP per sachet. Catherine here. Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angel Street, Naga City. Santon Plus Herbal Capsule. Ako nga pala si Ginaline Malunusan. Nang mabalitaan ko yung Santon Plus, ginawa ko siyang 3 times a day. 1 week, marami na akong naramdaman na maganda sa katawan ko. Magaan na yung pakiramdam ko. Relax na relax ako. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin, bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Thank you. Ferds, mga tugang palagos po kan sa tuyang pag-iribanan. Digdi sa tuyang programang Jeff and Ron Todo Aksyon. Naghahanap po kami nin iba pa mamakaulay tungkol duman sa bareta ki Pinoy. Pero para mientras, gusto ko pong alokong kamo na itutuktan sa tuyang mga atensyon. Digdi sa mga falsipikadong swab test. Subago na unambitan na ni Hil de la Cruz na dapat sana kaya talaga na ibalik itong rapid testing, at least rapid test sa mga palaugo na mga biyaherong haling Manila, papuli-pulig di sa tuya sa Camarines Sur, sa Naga, itong mga makikiagi pasiring sa Albay, and iba pa, taday man po mauutob, day man pwedeng mangyari na ang mga biyahero po na yan, mahapit po yan, sa dakol na mga lugar, digdi po sa tuya, bago sabihon tang madiretso duman sa indang pinal na mga destinasyon. And tama po, naunambitan kan PSO na mayo na po nin pigahanap na acceptance. Kan dati, nahagad po yan nin mga acceptance, kung igwan nin biyahero ngaling Manila, mapuli kung sa indigdi sa tuya sa Camarines Sur o sa Naga, mahanap po yan kan kapitan, saka kan mayor, mapapirma po yan in Certificate of Acceptance duman sa biyaherong ito. Na duman, sinasabi kan lokal na gobyerno na yan mapuli na yan, tugot yan na magpairarom sa 14 days home quarantine plus 7 days step down, asin bahala ang lokal na gobyernong nag-ako
na-monitor po yan, bantayan po yan, naday po yan maglapas sa mga reglamentos, mapalapit sa ipinapautob na piga po nilang minimum health standards. Ang problema, hinali na po yan. Basta ang pigahagad na sana, basta ngayang may negative swab test result or dawa rapid test result na negatibo, okay na. Ang problema, mandudunong kan mga kababayan ta, lalo duman sa Manila, saka duman baga sa recto, partner. Gabusta sana pwedeng arugon duman o yun na yan. Peke ang mga ginagamit na swab test sa mga checkpoint. O di paano nakita di kita nakasirto. Kung ano nagad ang kamugtakan kan salud kan mga kababayan tangining papuruli o nali duman sa Metro Manila. Okay, 15 minutos makalampas ang alas 10 nin pagkaaga. Good morning! Good morning! Nasa linya na partner ang sa toyang ginagalangan na Vice Governor Imelda Papin. Tano? Mayo man. So, ka na yaon ang sa toyang Vice Governor? Yaon siya ngunyan, takan na sugma, nag-attend ako sa session kan sa kunyang Pandalawigan. Big welcome ninda si Police Brigadier General. Ay, yun, nadangog ko to sa bago, sa Barita. Nagkarakanta pa si RD. Nagpuon sa isang linggong pag-ibig. Ang katapos, sunod itong kung liligaya ka. Sa piling ng iba. Ay, nag-request si General. Ano daw? Masulong nga ako. Masulong nga akong kanta. Suminulo. Ay, matindi. Agad na kununtan na linya ni Vice Governor Imelda Papin. Ma'am, good morning. Live kita sa OKFM. Good morning sa the Duwak. Ay, Marinaga po. Good morning po sa Gabos. Opo. Gabos, Malinagi po ngayon sa OKF. Ayo po. Vice Governor, good morning po. Good morning. Dahil mo po kaming duha ni partner ko pag para sugot-sugutan na magkaranta kita digdita baka conform ka. Joke lang. Kamu ko yung pakantahan ko. Ano po? Kamu ko yung pakantahan ko. Si General nga. Si General Estomo. Nagkanta. Talagang mayo maning makasayo. Pag imil na papin, mayo makasayo mapartner. Sinasabi ko sa imo. Kumusta po? Kumusta po si Sendong? Inutpalan mo na. Arami nakadakol kaman mga amigo. Araming very close kaman sa very close kaman kay Chris Aquino. Kay riban mo siya sa duman sa Mowel Fund. Presidente ka kan Actors Guild of the Philippines. Igwa na lamang po ni nainot na information sa imo tungkol sa napapabareta na pagkagadan kasabagon ni dating President Noynoy Aquino. Actually, to be honest, may nagpadara lang sa kuya ng test. Sabi ko ngayon, baka fake news. Okay. Pagkabareta na pala sa radyo, so it's ayo po. Parang totoo. Pero dapat ako, maya ko nakakaulay. Ayo po. So bago nga ni man po, Ma'am Mel, sarong senador ang nagsabi, pero abo niya mo ng banggitunan ngaran niya, sabi niya, mayo siya sa posisyon, tangani siya tumaram kayan para sa pamilya. Totoo. Opo. Kami man po digdi, may kaibanan man kami, yaon mismo duman sa ospital. Si Darius Bigilio baga po, yaon dyan sa Manila, duman sa Manila. And nakaabang na po siya kan sitwasyon duman mismo sa ospital na pigdarahan kay former President Noynoy Aquino. Anyway, maluwas po yan later ang unyang pong aga. Sige, digdig kita partner. Opo, ma'am, ining pag-welcome nindo. But anyway, sige lang, hanapin ko kung ano man ang sana ba kung totoo. Pero let's wait. Sige po, ma'am. Ma'am, ining pag-welcome nindo kay General Estomo. Ano po ang other information ka ni ma'am? Ang dinibukang session kaya ko sa hapon, since na siya ang bagong regional director ng PNP, ang pirong Bicol Region. Siyempre, ang Camarines Sur, ang sanggulan ng kanalagang Camarines Sur, welcome naman siya. Tapos, yun man ang pagkakamp sa iya, maugman siya, gusto niya makanood man yung magtarap ng Bicol, at yung mga guide man siya. So, ang gusto niya maging transparent man sa kanyang libuhon. Maganyan naman na sa yung programa.
And then the mere fact na kung nagbigyan tayo, pumunta rin siya sa Camarines Sur, we would like to thank him. No? Kaya pinawantan yung Slack para i-welcome ka talaga wholeheartedly. At syempre, kahit yung ang mga serbisyo, ang katulong mga kapulisan. At it so happened, si Police Brigadier General Ginel Stomo is my friend. So, kaya the more na magayon, talagang matatangkitan ng yung marikas na attention dito sa tulong probinsya. Ano ma'am ang particular na pangako niya bilang siya po ang pamayokan PNP digdi sa Bicol? Basta ang sinabi niya sa iyang pagparang ko sa aga, yaon siya, mga tabang siya, madali siya, kung ano ang mga problema, kumbaga sa kontatawan ng marikas na aksyon kung ano mga kaikuhan ang lambang probinsya. Sige ma'am, ikapat na, may hapot ka? Vice Gov, si Mayor Fermin Mabulo man pala po, nagpapasalamat sa indot, natawan doon in onra nin award man kasulma ang aki niyang si Luis Mabulo. Iyo, si Mayor Fermin Mabulo, pati so agos niya si Michelle, as in sa pagtaon ng recognition man sa iyang ati. Sa matalino itong batang ito, awardee ni kami resignation, kaya bilang sarong Bicolana, taga San Fernando mismo, kaya sinawantan ng recognition. Ay, po, tasaro ng Galbagayan kan nagiging kaugmahan sa lindong kan sa imong liderato dyan sa Sangguniang Panalawigan na gusto mo po na sumabay sa imong leadership dyan sa SP Camsur sa pagtaong orgulyo, pagtaong onra sa mga kababayan tang nagigibunin karahayan para po sa satuyang probinsya. I think nagtaon ng orgulyo. So, tinato ang solution ng recognition. Okay. Yeah. Opo. Ma'am Vice Gov, apura po kayan, anong ibang mga signifikante na mga legislasyon na pasar o pigpunan, pigpresentar kasudma sa Sangguniang Panalawigan po? Actually, very fun lang kami. Kasi hapon. More on yung normal yung mo every session, mayo ng community importante niya tasil ng mga topic or problema. Except that, yung kunting na-discuss itong mga supposed to be letter na tinaopen na mga land-owners supposed to be dyan sa iconic building na ilalaan sana sa probinsya. Opo. Other than that, pero natawan ni maning atensyon ito. Opo. Last week po ma'am, garo nagkaiguan indikit na dahil kayo nagkairintindihan si mga membros kan Sangguniang Panalawigan duman sa session nindo na pinaagi sa Zoom virtual session. Virtual kasi yung nagpapasibilin sa Sangguniang Panalawigan. Kaya gunin decision ng virtual session na lang kami. Okay. So, pero ako naman, nasettle na yun. Nagpego ng privilege speech or hours si board member Ria at naging maayos naman. Ay, ipo. Tabi. May mga questions lang na very well answered naman ni board member Naval and other members. So, ayos naman na nagka-privilege speech. So, Kuya ma'am, kumusta na lang si sa imong paglibot-libot sa Camsur? Maray mas support ang siyempre pagka yung kita digdi, mayroon kita bang dibo, kundi sa kuyang position bilang vice governor, dyan sa Sangguniang Panalawigan. I'm doing my best na kung mag-absent, kung mayo man po personal
na nag-attend ko, ayaan akong permission din, naka-virtual session kami. So, other than that, nagigibuan sa mga siringkayan, nagpadala sa mga ayudan naman dito on June 29, will be yes, in Bitaogan. Kaya mo na akong pinadala ng ayuda, dumangan ko sa nakararay ko sa mga tindahan and so forth. And other than that, hindi ako namin naghahanap ng mga tabang, Kalabanga, pinapa-abot ko rin, abot sa makakaya ko. So, pero susuporta ko man si Governor sa mga projects niya. Marikas kami nagtataon solution dyan sa inaaprobahan ni Tulos kung ano mga pinapaagi niya dyan basta para sa karahayang contribution sa Camarines Sur. Pero hindi kami marikas dyan na mag-decision ang mga board members. Siyempre akong namumulog dyan. Yan ang sakuyang pagmalihar sa sanggunian panalawin. And then, Ma'am, may papadangog ako sa imo, ma'am. Ano ito? Hindi po. Kantay na, padi. Ano tako? Ay, sayang. Makanta ko kaya lang mayo na po kitang oras, ma'am. Pasensya na. Sinabi mo lang yan, ayaw mong kumanta. Dahil man na talaga po. Kami kaya po digdipigi. Sige ma'am, thank you very much ma'am. Yan. Serbisyong hali sa puso. 7:30 to 8:30 ma'am. Iba ka sa lahat. Oh, so antabayanan po ninyo. Thank you po. Vice Gov. Okay. Ay, ayos yan. Birds na baliktad ang Imelda. Sus, na kanta na ni ma'am. Dahom. Gustuhan. Dahil ka kaya magpurbar partner, taday tayang kaya. Ano nga niyan na title ka ni? Oh. Kung liligaya ka sa piling ng iba. Ayan, title ka yan, bako man yan. Ano? Simulat sa pool. Talong mas matindi. Kita mo ang mga Pilipino, ang kaparatita, ang pagulat, ang kapinunan na duwang tataramong kang kanta. Yun ang titulo. Kaya nga ni baga nausutong ko yan. Ang pambansang awit kang Pilipinas, bayang mag-iwi. Ang titulo kanto is Bakit. Iyo, tama. Bakit? Bakit? Basta mga Imelda pa, pinturom ko yan. Mani mo. Sabagay, may video okay ka. Yan, iba ka sa lahat ni Vice Governor Imelda Papi. Sa Sabado po, 7:30 to 8:30, digdi po sa OKFM, as in PBN TV5. Iba ka sa lahat with Vice Governor Mel Papin, and sa iyang sister na si Eileen. Saka si Johnny Palacio Abihuela. Sakot si Ma'am Elaine Parma Orong. Yan. Ang masunod na Vice Alcalde kan Magaraw. Talaga? Oo. Katandim ni General Ariel Bernardo. Marinaga po. Sa mga parantabay ta sa Magaraw. Hindi man sa ro nagpapamati man partner. Kumusta man daw nga ako kay Ate Mel? Si Say yan. Si Kuya. Ano parang gani? Ilang ko kung ano parang na dito. Si Say. Si alias Jabar. Kumusta mo man ko kay Ate Mel? Jabar? Oo. Auntie Mel pala. Auntie ang sabi niya. Bako yan si Karim Abdul Jabbar. Ito nga lang kawan baga sa NBA. Ay, magparam na kitang doha. O iya pa si Saka na Carlo. Kuya na. Inabot ka na ning bagting. Marapol pa pala na kita. Marapol pa nga ni. Sige, uwi na sa toyang rapol. And the winner is Marianela A. Adolfo, Zone 6, Bagong Bayan Sur, Naga City. Congratulations. Alright, congratulations again na partner, si Isayan. Marianela Adolfo kang Bagong Bayan Sur, Naga City. Magdigdi ka na lang po sa estasyon tabi, ma'am. Kuanan mo sa imong. Anytime, i-claim na lang digdi sa Star C Building, likod kan PhilHealth. Sa taas kan Quick Stop Shop. Yan lang yan digdi sa kampang kang Satellite Market.
Ang gutsi nagpapakumusta kiyan. Na-damage lugod. Sige po. Data ka. Ang reply mo sa komoda. Oy, sige po. Salamat na kasi nung pag-antabay. Kabananta sa lado technical Ferdinand Losada Sinman, George Ernick Lidera. Ini po sa indong lingkod, si Ron Enon. Ako man po si Jeff Pasubilyo. Salamat po. Kansa ng pag-antabay. Marinaga gyale po sa inong gabos. Asin mapasatuwan po lugod ang bendisyon na sinan biyaya kan mahal na Diyos. Gusto ko, okay ka. Lahat ng hanap mo ay naririto. Kung pinakamurang presyo at di kalidad na mga bilihin ang hanap nyo, dito lang yan sa Bodega Glassware, the Houseware City. Sila ang may pinakakompletong houseware, kitchenware at